екипата на Фенербахче настапува број 1 Антонио Петровски, број 2 Таулан Исмаили, број 3 Никола Тимовски, број 4 Ферик Агуши, број 5 Димче Антон, број 6 Карис Оверович, број 7 Дејан Несторовски, број 8 Дарко Ранготов, број 9 Јакуб Рамаданин и број 10 Игор Леовски. Представник на екипата Масаро Легенда. За екипата на КПИ настапува број 5 Бејин Керими, број 10 Игор Стојковски, број 9 Филип Гошковски, број 6 Аријан Селманин, број 1 Стефан Истерски, број 4 Маријан Котевски, број 3 Никола Мицески, број 9 Муса Безировски и број 2 Никола Јовановски. Представник на екипата на КПИ Слободан